Haaix, buangh mbuo mienh muoz oc. Ih muonz naaiv yie daaih nziaauc gorx duih mbiungc daaih nduaan nzengc naaiv. Daaih gorx duih mbiungc nduaan nzengc, maiv jangx, jangx maiv zuqc dorh wuov yiem ndie lui. Jangx maiv zuqc dorh yiem ndie lui daaih gorx nduaan notv nzengc. Gunv naaiv yie hnyouv maiv nqaai yie guei dingc, yie aengx ziux norm video daaih bun mbuo yietc kaaix mienh muoz mbuo mangc. Mangc gaax se naaiv norm dorngx ninh se fungc deix nor nzueic dangh orqc. Ov, dongh hnangv loz daaih gorngv maiv hiuv duqv se ninh ndaic nzueic. Naaiv ih muonz naaiv cingx daaih buatc ninh nzueic hlauv zungv dienx dang nziaauv nziaauv ni. Naaiv mbuo mienh muoz mbuo mangc zien orqc. Nzunc baav ziux daaih ninh aengx zuqc deix yie nyei buoz-zing nor haaix. Ziux daaih aengx zuqc wuov yie nyei hmien haaix ninh mangc, mbuo mangc maiv nangc buatc zien haaix, mv gunv yietc kaaix mienh muoz mbuo zoux hnyouv ndaauv deix oc. Naaiv daaih gorx, daaih gorx nduaan nzengc duih mbiungc daaih. Yie guei dingc yie zuqc duih mbiungc zungv yiem naaiv yie ziux din weic zuqc naaiv nzueic haic. Mbuo mv maaih ziangh hoc daaih orqc. Daaih taux nor zuqc ziux nzengc, ziux hnyouv mbuo nyei hnyouv nqaai nzengc mingh. Naaiv hitv bun mbuo kaaix mienh muoz mbuo caux yie mangc deix dien naaiv oc. Oc, aengx gorngv deix dien, haaix dauh mienh muoz mbuo buatc nzueic nyei nor mbuo siev zengv caux norm like bie oc, aengx caux share norm video bun caux mienh muoz deix mangc. Laengz zingh. Naaiv, hitv mbuo mienh muoz mbuo mangc naaiv nzueic gorx. Naaiv ninh dienx dang, ninh dienx dang ninh hnangv deix ziux daaih. Oc, naaic se ziux ziangx hnangv. Dongh hnangv yie gorngv wuov diuh, naaiv yie mbuo naaiv maaih i norm wuov nqaangh orqc, domh nqaangh. Maaih i norm domh nqaangh. Naaiv deix nqaangh naaiv ninh mbuo ninh haih nziang haih yienc wuov, funx deix nor gorngv orqc, mv ziouc naaiv Iu-Mienh waac yie yietc dangh maiv haih gorngv. Ninh gorngv ninh haih yienc mouh nyei orqc, yietc dangh maeng yietc dangh siqv naaiv. Naaiv nziaauv nziaauv nyei nzueic ni mienh muoz. Liuz naaic mv gaengh jiex norm ziangh hoc naaiv zungv zaih haic oc mienh muoz. Yie ziux diqv dien hnangv. Naaiv yiem naaiv domh dorngx naaiv mbuo mv gaengh daaih qiex camv, mbuo maiv guenx, mbuo gamh nziex maiv ziux camv oc mienh muoz. Naaiv gauh se hnangv nor deix. Naaiv ziux diqv dien bun mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv. Naaiv cingx cangv duih mbiungc daaih ni. Cingx cangv duih mbiungc daaih hnangv deix lorqc. Naaiv kaux wuov jiex douc gauh nzueic gorx. Kaux wuov jiex wuov gauh nzueic gorx. Hnangv yie dorh zengv mbuo mienh muoz ziex nda'haav oc. Mbuo ziex nda'haav mingh mangc gaax. Zuov ndau nor cie cie mingh. Zuov ndau nor cie cie mingh, yie dorh zengv mbuo mingh mangc gaax. Cie mingh aqv nor. Naaiv, lauh lauh yiem wuov qiex mbong nziec naaiv domh dorngx daaih za'gengh buatc nzueic haic nyei. Gauh haaix lauh zungv nziang nziang nyei, mv zeiz hnangv mbuo qiex mbong maaih mapv hmuangx orqc. Dorngx dauh maaih camv norm dorngx mingh nziaauc oc mienh muoz. Nduaan haic hnangv. Duih mbiungc naaiv daaih gorx nduaan nzengc ni. Naaiv ndau se aengx ca'lengc norm nqaang. Ndau aengx ca'lengc norm nqaang oc. Norm nqaang aengx Mangc daaih gauh faaux nzueic dangh. Nor maaih diuh ziouh siqv siqv nyei nzueic haic niaa. Naaiv yie ziux dangh bun mbuo mangc oc. Naaiv bun mbuo mangc dangh mv diuh, naaiv lungh muonz zanc se mv diuh ziouh ninh zoux daaih maaih ziex nyungc ziex nyungc mouc nyei orqc. Naaiv lorqc, nzueic gorx. Ga'naaiv ninh mbuo aengx zoux yietc dangh maeng, yietc dangh siqv, yietc dangh yangh. Mv deix se i norm domh nqaang oc. Yie zoom daaih bun mbuo mangc zien deix, zoom duqv zien. Naaiv lorqc. Za'gengh nzueic guaav. Hlauv zungv dang nziaauv nziaauv. Nor maaih nor cie. Naaiv gauh naaiv ndorngv ndorngh ni mienh muoz. Cangv yie daaih gorx ndorngh nzengc. Naaiv maaih wuov camv mienh oc, maaih camv mienh nziex. Mv deix yiem naaiv se yietc kaaix wuov ganh ziex zei camv oc. Yietc kaaix ziex zei camv ninh mbuo nziex laaic zoux mbuo haaix laangh mienh bei. Laaic zoux mbuo haaix norm dorngx nyei mienh. Daaih taux ndau naaiv ndamv muonc ndamv seix zungv aengx daaih ziux nor bei, maiv gaengh buatc ziex. Mv gunv za'gengh mbuo maiv gaengh buatc ziex orqc. Za'gengh mbuo maiv gaengh buatc ziex naaiv se ninh se fungc deix nor. Naaiv ih muonz daaih zungv daaih camv nyei, gunv lungh muonz zanc mbuo maiv cuotv nziaauc, mbuo maiv hiuv duqv se ninh se hnangv nor deix nzueic. Dienx dang ninh bieqc naaiv diex in mingh se hnangv nor deix nzueic orqc. Bieqc naaiv TV mingh se ninh se hnangv nor deix nzang nzueic. Ninh nzueic daaih mbuo ziux orqc, gunv cuotv aqv. Haaix dauh mienh muoz, ndau wuov haaix dauh gorngv se gorngv orqc, mbuo mienh zoux mienh nyei, mbuo zoux mbuo nyei. Naaiv gengh buatc nzueic haic weic zuqc hnangv deix nzueic daaih yie oix dorh zengv bun mbuo mienh muoz caux yie mangc. Naaiv yie yangh ndau. Haaix nyungc nzueic yie oix ziux daaih bun mbuo kaaix muoz-doic caux yie mangc orqc. Nzueic gorx. Beiv duqv yie nyei cie yiem haaix dorngx nyei loh. Daaih zuqc zinh ndaangc yie nyei cie nyei dorngx mingh. Nyei cie dorngx nyei huaav. Naaiv mienh muoz, nzueic gorx. Naaiv ziux diqv dien bun mbuo yietc kaaix mangc. Naaiv lorqc. Ih muonz naaiv ninh duih mbiungc daaih. Mv zeiz nor yie aengx ziux duqv yaauc deix, ziux duqv nzueic deix aqv. Mingh duqv camv norm dorngx deix. Nor se wuov gauh mbu'ndongx, bei diuh, bei diuh gauh. Tov laengz zingh mbuo mienh muoz mangc norm video oc. Dangh mienh muoz mbuo mangc nyei, mbuo buatc nyei nor mbuo siev zengv zatv norm like bie aengx caux zengv share norm video bun caux mienh muoz deix duqv mangc duqv hiuv duqv oc. Mbuo mienh muoz, laengz zingh mienh muoz camv-camv nyei. Bye bye.